Ok, nos ta ban ranka sali yora ei. Loke ku nos a hasi siman pasá, nos ta ban repasá bèk atrobe drenta den e parti pa nos por ban komprondé e ora ei. No wòri si nos no kaba, pasobra si pasa liel riba dje bo keda sin komprondé ta mesun leu tòg. Bon, e ora ei Clyde lo tuma over e ora ei, anto e ora ei ku nos ban drenta den e parti di e introdukshon i drenta den e seyonan. Bon tardi rumannan. E e, boso ta lanta asi no? Aha, bon siman. Nos ta ban drenta den e estudio di e shete seyonan. Nos ta bai pasa manera Paul a bisa e introdukshon di nobo e biaha ku na den buki di No, den henter Bijbel, pero especialmente den e buki di Revelacion, shete ta hunga un rol hopi importante. Bo tin, manera ta bina nan, bo tin e shete iglesianan, bo tin e shete candelanan, bo tin e shete lampinan, shete spiritunan, shete cachu, shete wowo, shete seyo, shete trompet, shete donder, shete cabes, shete corona, shete angel, shete plaga, shete seru, shete reinonan. Esaki ta djis den e buki di Revelacion. Anto bo kue sobrá di Beibel, bo ta mira ku Beibel den su den su forma kompletu tambe ta dividí den shete divishon. Bo tin e Lei, òftewel e bukinan di Moises, bo tin e Profetanan, bo tin e Salmonan, bo tin e Evangelio i Echonan, e Epistolanan di Pablo, E otro epistolanan ku ta wòrdu yamá epistolanan general i bo tin e buki di Revelashon. Awor, ora nos mira e sniki bo ta bisa, Ah, ya, fásil. Pero kòrda bon, Beibel a tuma di Génesis pa Revelashon mas o ménos 1500 aña pa wòrdu skibí. Entre revela, sorry, Génesis i Revelashon ta mas o ménos 1500 aña. Mas o ménos 40 hende a skibi den e 1500 añanan ei. Di diferente background. Tin ta ta rei, tin ta ta wardadó di karné, tin, manera Moises, wardadó di karné, David, wardadó di karné. Despues bira rei. Salomo, rei. Ta tin profetanan. Ta tin piskadónan, Mateo, Marko, Lukas, Juan. Bo ta tin Lukas ku tabata un dòkter tambe. Yen tipo diferente di persona, pero tòg atrabes di 1500 aña Dios a sòru p'e Beibel wòrdu partí den presis shete pida. Koinsidensia? Òf, manera ta bisa na ingles, divine design, diseño divino. Esei nos ta mira klaramente akinanan. Bo bai riba Sabat, ora Hesus tabata na bida riba e tera aki, Hesus a hasi shete milagernan riba e dia di Sabat. Bo kue tur e evangelionan huntu. Hesus a kura e hòmber ku ta tin e man seku. Den e snoa di Capernaum el a saca un hende cu spiritu, saca for di un hende un spiritu impuru. El a cura Pedro su suegra. E muhe cu a bay cu un spiritu di malesa pa diesocho aña a wordo libra. E cas di e lider di fariseonan, caminda Jesus a cura un homber cu tabata sufri, un homber paralitico y incapas pa cana, na e awanan di Betesda. I bo tin e hòmber ku a nanse siegu, i e mester a bai laba su kara na e tanki di Siloam. Nos konosé e historianan aki. Pero por ta nunka bon para ketu ku ta shete. Koinsidensia? Òf ta pa mustra nos ku e di shete dia di Señor ta e dia perfekto pa hasi bon obra? Esei tin paso shete ta e number di perfekshon. Dus Dios di, Pasobra mi Sabat ta e di shete ku ta perfekto, mi ta bai hasi un obra perfekto den e añanan ku mi tin riba tera dor di hasi shete milager. Bo tin shete tempunan òf konvokashonnan stipulá kaminda e Pueblo di Israel mester a bini huntu den e sanktuario i sierto fiestanan mester a wòrdu selebrá. Pasku tabata e promé i e ta kaba na e gran dia di e fiesta di Tabernakel. I e siklo aki tabata un siklo di shete i e tabata kore den òf kompletá den tres temporada te ku e di shete luna di e kalènder. Dus bo ta tin e Pasku, e pan sin zürdeg i e promé frutanan den e promé luna, bo ta tin Pentekostes den e di tres, Bo ta tin e fiesta di tròmpèt, ekspiashon, tabernakel, òf e dia, e gran dia di taber, e gran fiesta di tabernakel ku tabata den e di shete luna. I ora bo wak e nifikashon, bo san konosé e nifikashon di e fiestanan, tòg? Pasku, Hesus a muri. Fiesta sin zürdeg, Hesus esun ku a muri sin piká, drumiendo den e graf. Fiesta di e promé frutanan, Hesus e promé frutanan ku a sali for di graf, Promé Korintio diesinku. Despues bo ta tin Fiesta di Simannan òf Pentekostes manera nos konos'el for di Echosnan dos. Despues bo ta tin e Fiesta di Tròmpèt. Fiesta di Tròmpèt ta e historia di William Miller. Paso, entre e Fiesta di Tròmpèt i e Dia di Ekspiashon ta tin dies dia. Des ora ku e tròmpètnan wòrdu zoná riba e promé dia di e di shete luna, dies dia despues ta Dia di Ekspiashon. William Miller a kuminsá prediká djes ocho 33, pasobra Hesus, manera nan tabata kere tempu ei, lo mester a bini djes ocho 43. Pero nan a mira ku nan a kometé un fayo. Nan a mira ku nò ta djes ocho 44. Dies dia, dies aña. Koinsidensia òf diseño divino? Manera Dios a stipulá, asina a sosodé. I nos ta wor den e fiesta di e dia di ekspiashon, kual ta e di seis, bayendo pa e di shete, ora Hesus bini. Einan nos ta pará den tempu. Mas aweró, mi ta bai pone un, komo ta bisa, un timeline, kaminda bo ta bai mir'é mas visibel. Pero purba na pon'é den bo, den bo imaginashon. E fiestanan tabata wòrdu ordená rondó di shete. E fiesta di Pasku tabata dura shete dia, i den e, e, komo ta bisa, den e fiesta ei bo ta tin e Pasku na komienso, bo ta tin e pan sin zürdeg e di dos dia, bo ta tin e fiesta di promé fruta riba e di tres, kaba na shete. E tabata siklo di shete. Bo ta tin e fiesta di simannan, shete simannan nan mester a warda, despues di e di tres fiesta, warda shete siman, e dia despues dje shete simannan tabata Pentekostes, sinkuenta dia. Pasobra e tabata pasá riba shete siman, shete bia shete, 49. E fiesta di tabernakel tabata dura shete dia. Nos lo bai mira despues dikon Dios a pone shete dia einanan. Esei ta un evento ku kada un di nos aki por ta parti di dje. I bo tin e hubileo, shete bia shete añanan. Shete ta e number kompletu di perfekshon, sowel físiko i spiritual. Esaki ta sali for di e nifikashon direkto di Dios, e Kreador di tur kos. Ora Dios a krea mundu, el a tuma seis dia i a sosegá riba e di shete. Ora ku el a kaba di krea riba e di seis, e di tur kos ta hopi bon, manera ta bisa na papiamentu. E tabata perfekto. I pasobra e tabata perfekto, e di mi ta pega mi sabat awor su tras pa komplet'é. Siklo di shete. I p'esei, den Génesis dos, e ta bisa despues ku Dios a kaba su trabou, El a sosegá, El a sanktifiká i El a bendishoná. At'é. Awor, ora bo konosé e tèkst ei, no, e ta bira masha fásil mes pa bo splika un hende kiko Sabat ta. Pasobra Sabat semper ta bini ora bo kaba di traha, no na komienso pa kuminsá traha. Si òf nò? Génesis 2 ta bisa bo despues ku Dios a kaba, el a sosegá. Bo no ta sosegá pa despues kuminsá traha, tòg? Bo ta traha pa bo sosegá. Dus sabat no por ta djadumingu promé dia di siman, pasobra bo ta kuminsá ku sosiegu unda Beibel ta bisa ku e siman tin ku kaba ku sosiegu. Des einan kaba si bo tin ku splika un hende Génesis 2, 1 te ku 3, bo ta bis'é e djadumingu no por, pasobra djadumingu ta e komienso i no e fin. Ok? I tin otro hende, por ehèmpel, ku ta kere, no, ta kualke dia ku bo skohe ta sabat. Pero e tèks ta bisa, despues ku Dios a kaba, el a. Dus e no por ta e promé, ni e di dos, ni e di tres, ni e di kuater, di sinku, ni di seis. Pasobra niun dje dianan ei trabou a kaba. Bo ta mira kon fásil bo por splika un hende dor di konosé e siklo di shete? Ya. Ora bo, mi ta bula un ratu bai na e shete iglesianan pasobra e shete seyonan ta dirèkt di link ku e shete iglesianan. Si bo ke komprondé e historia, bo mester konosé e shete iglesianan. Bo ta tin Efeso, Smirna, Pérgamo i Tiatira. Efeso tabata e iglesia promé òf deseabel, e e iglesia perfekto, si mi por ponele asina. Despues bo ta haña di Smirna, ku ta un holó dushi. Bo ta mira Pérgamo, ku ta nifiká haltu òf elevá, i Tiatira, ku ta nifiká e sakrifisio di kontrishon òf traishon, mi ta kere bo keda skibi einan, no? Sèrt. Traishon. Ora bo wak e promé kuater iglesianan aki, e promé iglesia bo sa studia el e kaba, tòg? E promé iglesia tabata den tempu di e disipelnan, te ora ku e disipelnan a muri. E di dos iglesia ta e generashon ku a bini despues. Einan nan ya kaba nan a kuminsá wòrdu persiguí pa nan fe. Promé tambe, pero awor mas pió. Den e di tres a bini. Nan a kuminsá sera kompromiso ku esnan rondó di nan pa loke ta nan fe. I ora esei a sosodé, bo ta kòrda ke a sosodé ku Satanas ora e tabata den shelu? Ku su kabes a wòrdu elevá, e ker a sinta mas haltu ku ku Dios. E mesun spiritu ei a kuminsá drenta den e iglesia aki. E iglesia kier a elevá su mes, ponele riba un standarte mas haltu ku unda Dios a ponele. Ta p'esei e nòmber. Pero, ki a pasa ku Satanas? Ora ku e kier a elevá su mes, kiko Dios a hasi kuné? Mand'é bin abou. Ora bo wak e di kuater iglesia, unda ku e kier a eksalsá, eksaltá su mes, El a pèrdè tur loke ta tin, ta p'esei e iglesia di kuater ei ta den e siglonan skur, kaminda nan a pèrdè e lus di e Palabra di Dios. Ta aki aya, si bo lesa por ehèmpel Great Controversy, bo tin de Waldensen, de Albigensen, de Hugenoten, e tipo di lugánan aki vooral na Italia. I bin ariba Europa, einan ainda e lus dje Palabra di Dios tabata wòrdu mantené. Pero pa sobrá di e mundu dje tempu ei, Satanas a kita e Palabra di Dios for di nan. Ta p'esei e ta wòrdu yamá e siglonan skur. Beibel no ta bisa, by the way, den Psalmo 119, 105, Bo palabra ta kiko? Lampi pa mi pia i un. De si bo kita e lus, kita keda? De donkere middeleeuwen. Ta p'esei e tempu ei tabata wòrdu yamá asina. I despues bo ta haña Sardes, e tempu di e Reformashon i e pre-Reformashon di e iglesia entre e diesinku i diesocho siglo. Einanan e lus a kuminsá wòrdu restorá bèk den e iglesia di Dios despues di 1260 aña ku E dra, of no sorry, e dragon, e kachu chikitu a kita e lus aki for di nan. E Reformacion, Dios a husa esey, Martin Luther, Calvijn, Zwingli, um, kiam esun di Inglatera ey? Um, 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 e, e, esun konosí, esun ku a tradusí e promé Beibel na ingles ei. Um, Wycliffe, at'é. Tur Dios a usa, esun ku a tradusí Beibel na ingles, Wycliffe, esun ku a tradusí Beibel na aleman, Martin Luther, esun ku a hasié na franses, esun ku a hasié na hulandes. Tur Dios a usa pa trese e lus di e palabra di Dios bèk na e hendenan, pero awor den nan propio lenga, den nan propio idioma. Esei ta e periodo ei. Filadelfia, e iglesia movementu misionero di 18 i 19 siglo. Einan Dios a kuminsá kue for di tur e diferente iglesianan ku tatin, bo tatin baptista, metodista i tur e istanan ei. I Dios a kuminsá saka su yunan afó i for di esei, einan e iglesia adventista a kuminsá. Post 1844, formalmente organisá 1863. Ku ta den e di dos mitar di siglo 19. Esei ta e iglesia di Filadelfia i e iglesia di Laodisea, that's the end time church. E iglesia promé ku Hesus bini. Esei nos ta parti di dje. Dus bo ta mira ku Dios a parti historia for di tempu ku e tabata, oh sorry, ku el a bai shelu, te ku ora Hesus bin bèk, el a parti henter e periodo di kasi 2000 aña ei den shete pida. Beibel den shete, dia di shete, historia di shete. Dios ta hasi tur kos a base di shete. Dus ora nos bai studia e shete seyonan, bo ta bai mira e ora ei ku nan tur ta basá riba e historia di e shete iglesianan, pero e shete seyonan ta bisa nos ki eventonan ta bai wòrdu kulminá den futuro pa ataká e iglesia di Dios durante di e shete episodionan di tempu. Rumannan ta komprondé mi? E shete iglesianan ta bisa ta kua shete épokanan tin, e shete seyonan ta bisa di kada époka kiko Satanas ta bai hasi pa ataká e iglesia ei. Anto ta lógiko, pasobra den Revelashon 12, vèrs 17, ki e teksto ta bisa? No mester sa esei for di nos kabes. Ku e dragon ku tabata furioso, rabiá, riba e muhé, anto ke ta hasi? E ta bai persiguié. Eksaktamente, i su desendientenan, anto e ta duna un karakterístika, esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio òf e fe di Hesus. Dus, den Revelashon 12 bo ta mira Dios ta bisa e dragon ta bai ataká e iglesia, e shete seyonan ta bisa nos kon e dragon ta bai hasié. Rumannan t'ei? Bo ta lantá asina, no? Ok, bo ta asina ketu? Si, bisa mi, brother. Si, bo por bisa asina. Bo por bisa asina ku kada un seyo ta di link ku un iglesia. E n' ta klòp tur kaminda, pero globaal gezien, yes. Ora ku nos bai studia, bo ta bai mira kaminda no ta asina. Ja? Ja. Yes, kon Satanas ta ataká, pasobra esei ta semper loke Satanas ta hasi. Satanas su ataka semper ta kon pa hinka mundu den Dios su iglesia. That's it, that's basically it. Alblief? Foi iglesia di Pérgamo, einan bo ta mira kon den tempu di, ki mira e e ki yama e hòmber ei? E e, esun romano, Constantino, at'é lei. Te a purba na meskla iglesia i polítika ku otro pa trese, tussen quotes, unidat den iglesia i den su reinado. Einan e kompromisonan a kuminsá wòrdu será, einan mundu a kuminsá drenta den e iglesia. Ok? Tambe nan ta mustra nos algun eventonan di último tempu ku ta konta nos patras di e sombra di duda ku Hesus ta bini pronto. Ora nos yega na e di seis seyo, bo ta bay mira esei masha masha kla mes. E pueblo di Dios mester ta prepará pa para i mira e salbashon di Señor. Dus, si mi kue e timeline, nos ta kuminsá na 31 promé ku Kristu, kaba na segundo benida, i e tempu ei tin shete iglesianan, shete periodonan di e pueblo di Dios. Ok? I ora bo wak e shete seyonan di Revelashon seis i komienso di ocho, bo ta mira e mesun kos. I manera bròder a bisa einanan, e seyonan ku e iglesianan nan ta kai mas o ménos mesun kos. Ok? Awor, ban wak e for di bista di profesia awor. Revelashon ta un profesia kaba, pero nos ta ban ampli'el. Ok? Daniel shete, ocho i nuebe tin un profesia ku bo ta yama e profesia di 2300 dianan i anochi, i nos sa for di Beibel ku un dia profétiko ta un aña literal. Bo sa studia esei kaba, mi ta suponé. Dus, e ta un profesia di 2300 aña. E profesia aki ta kuminsá na 457 ora ku e dekreto a wòrdu duná pa bai i kuminsá restorá e tèmpel di Yerusalèm bou di tempu di rei Siro di Medio Persia. Anto si bo konta e ora ei, bo ta bin kai na 1844, bo konta e 2300 añanan. E i e profesia di 2300 aña tin dos otro profesia hinká involukrá aden. Kua dos nan ta? Esei ta esun di 70 siman di Daniel 9 i bo tin e 1260 aña di Daniel 7 i 8. Dus e temporada largu di 2300 aña tin dos profesia ku ta sosodé den e temporada ei. E profesia di 70 siman ta unda Dios a bisa ki ora e Mesias ta bai bini. Ki ora lo wòrdu ungí, ki ora lo e muri i ki ora probashon lo sera pa e pueblo di Dios. I esei bo ta mira den e delaster siman ei. E profesia ta bisa na komienso di siman e Mesias lo wòrdu ungí i mei mei di e siman e Mesias lo wòrdu matá, cut off na ingles. I na aña 34 e hudiunan a rechasá Dios kompleto dor di piedra Esteban. Dus nan a mata Hesus, krusifik'é einanan, pero ainda Dios ta tin miserikòrdia ku nan dor di manda e 12 disipelnan bou di poder di Spiritu Santu. I Dios su spiritu a keda obra 3 aña i mei ku nan. Pero ora nan a kuminsá asta mata e disipelnan di Dios, Dios di te aki. I ki bo ta mira despues, e evangelio a kuminsá bai na e gentilnan. E paganonan. Rumannan, rumannan ta komprondé ku mesun kos ta bai sosodé den nos tempu atrobe. Dios, Beibel ta bisa ku 1 Pedro 4:17 ku huisio ta kuminsá na unda? Huisio a kuminsá na e kas di Dios. Bo sa ku esei ta pronto pa kuminsá pa nos? Bibunan? Nos no sa ki ora, pero di profesia nos sa e evento ku ta bai bisa nos, awor aki e tempu a kuminsá. I esei ta ora e lei dominikal ei sali. Ora e lei ei sali, e huisio di bibunan den e pueblo di Dios ta bai kuminsá. Ruman, bo ta kla? Pues e kos ta algu serio. Pero kiko ta nos kondishon? Laodisea. Sea, mi ta kere ku mi ta riku, bon pará, mester di nada i mi no sa ku mi ta kiko, sunú, pober, deplorabel, miserabel, ki mas? Pober, sunú, deplorabel, miserabel i siegu, ata e otro ei. Nos no ta rekonosé nos kondishon. Anto ki ta pasa? Spiritu di Profesia bo les'é den Great Controversy, página 608, E dia ei ta bin riba nos. Anto nos ta kere ku nos ta ei okey. Ta p'esei nos ta studia e kosnan aki. Ta pa habri nos wowo. E kosnan aki, ki ta un di e remedinan di pa Laodisea? A tin un hende aki. T'esaki tin ku habri nos wowo pa e kondishon ku nos ta den i e tempu ku nos tin pa drecha ku nos Dios. Ta p'esei nos ta studia e kosnan aki. Nos no ta studia djis pasá, Ah, mi sa ki ora shete seonan, mi sa ki ora shete trompètnan. Bale la pena bo sa, pero si bo no apliká. Lukas shete ta papia tòg di e hòmber sabí i e hòmber bobo. E hòmber sabí ta un ku a tende i hasi. E hòmber bobo, bo sa ke el a tende? Unda nos ta pará? Bo ta den e sabí? Bo ta e hòmber sabí òf e hòmber bobo? Bo ta e bírgennan sabí òf e bírgennan bobo? Ya, ta kosnan ku nos mester para ketu na dje, mi rumannan. Dios no ta manda e lèsnan di Sabat skol, e estudionan aki por nada den e tempu aki. Ta pa spièrta nos pasobra nos ta na soño, manera e dies bírgennan. It's time, it's high time to wake up. I bo sa kiko Dios a duna pa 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 lanta nos fei soño? Bo ke sa kiko Dios ta duna nos pa lanta nos fei soño? Busk'é den bo Beibel, Isaías 58 vers unu. E kòmeran, ya. Isaías 58, kiko Dios a duna pa lanta nos fei soño? Tine? Sorry. Grita duru, no tene aden, halsa bo bos manera trompèt, i mustra mi pueblo nan transgreshon, i e kas di Jakòb nan pikánan. Ruman a tende ke e tèks ta bisa? Grita duru ku zonido di kiko? Ora Hesus bini, ku ki zonido e ta bini? Dus dos trompèt ta bai zona pa bo. E ta zona awor aki, e ta bisa bo, Mustra mi pueblo nan pikánan i nan inikidatnan, tòg? Dikon e ta bisa bo mustr'é awor aki? Pasobra ainda Dios, Hesus, ta den e lugá santísimo, bo paña pordon pa piká. Pero ora e trompet, e ultimo trompet ei zona, tin tempu pa repentí? Dus kua ta e trompet ku nos mester skucha na dje awor aki? Esaki. Pero ki ta pasa hopi bia? Ora ku esun kuminsá supla e trompet pa mustra, nos ta rabia riba e persona. Ki ta símbolo di trompèt? Den Beibel, trompèt ta wòrdu usá pa diferente. Den e konteksto aki, e ta símbolo di, ki ta bisa waarschuwing? Atvertensia, un anunsio, spièrtamentu. Dus Dios ta spièrta nos e adelante pa bo por haña pordon di piká, pa bo por repentí. Pero si bo no skucha, Ki Dios tin ku hasi ori? Des e kosnan aki ta importante mi rumannan. Ta tin dos pregunta, un patras, mi ta bin seka e ruman aki nana despues. Pasobra el a hasi kos si, pero e hasi e manera mester ta. Yes. Uhum. Mi ruman? Despues mi ta bin seka bo. Uhum. Si e ta bisa ta kuminsá na kas di Dios. E ta kuminsá na kas di Dios. Awor si bo tin na bo di papia un dia òf shen aña den ta kas di Dios. Pero Dios ta husga bo a base di e tempu ku bo ta den e kas di Dios. Dus Dios no ta bai husga bo ku tin un dia komo si fuera bo tin shen aña. Bo ta komprendé mi? Dus, esei sí nos tin ku tene na kuenta. Dios ta un Dios miserikordioso. E ta hustu, pero e ta miserikordioso na e mesun momentu tambe. E no ta bai husga bo pa loke bo mester a siña den shen aña si ta nèt un dia bo tin aden. Ya? Pa ponele den un konteksto asina. Yes? Mi ruman? Of bo ta bo ta duna esei? Ok. Bo a komprendé bo. Ora e ta papia di, ami ku esei, esei ta suni mas fásil. Ora e ta papia di e promé fru, Ablief? Ah, si mi por ripitié. E e de laatste pregunta ku el a punta ta si Hesus ta e promé fruta for di morto, dikon el a lanta Lázaro promé? E promé pregunta ku el a puntra ta, Bo ta tin mas ku e 66 bukinan ku a wòrdu skibí, pero tòg den e registro manera nos tin Beibel awe ta djis e 66 nan ei so. Dikon Dios a skohe eseinan? Básikamente esei ta loke bo ta puntra. Oke? Biniendo riba e delaster pregunta, ora e ta papia di e promé fruta for di morto, E ta papia di e promé, laat mi bai bèk. E tempu ayá, ora ku nan mester a kosechá, den den e konteksto di kosecha, e promé par di frutanan ku nan piki, esei nan mester a trese komo un sakrifisio, un ofrenda. Hesus ta e promé fruta di e kosecha. Ku ta bai sosodé ora Hesus bin bèk, ora e lanta tur e sobrá hustunan for di morto pa bida eterna. Bo ta komprendé mi? Esei ta loke Beibel ta papia di e promé fruta di morto. Ora Hesus a resusitá e muri bèk. Ora Lázaro a resusitá el a muri bèk, sí. Ora ku e e e mucha chikitu ku keme profeta ki atrobe? Elias. Bo sa kon Elias a resusité? Pero e mucha bolbe muri. Pero esei no ta e promé frutanan di morto. E promé frutanan ta e gran kosecha ku tin ku sosodé ora Hesus bin bèk i lanta tur su yunan, pero e ta e promé ku a lanta pa bida eterna. E ta duidelik? Ya? Sorry? E otro un kos tambe ku nos por kuminsá komprondé ta ku tur e mortonan ku ku a wòrdu resusitá promé ku Hesus resusitá tabata dependé riba e morto di Hesus. Ke men di fe Génesis te laga nos den buki di Revelashon tabata dependé riba e morto i resureshon di Hesus i esei tambe ta un símbolo di e promé frutanan. Manera Pablo a bisa den Korintionan, si Hesus no a resusitá ta en bano nos hasi kiko? P'esei e ta e promé fruta ku a resusitá. Ya. Ma mira un man awor ei, un hende ku ta tin un pregunta òf ta no? Oké. E, sorry, si? Mi kier a puntra e huisio ta riba e kas di Dios. For di ki tempu el a kuminsá? Mi ta fe na 1844 òf? Ok, mi ta bin riba dje un djis aki. Laat mi kontestá e bròder su promé pregunta, mi ta bin einan nan, ok? Ora ku Beibel a wòrdu skibí, tin hopi mas, awendia anto, tin hopi mas bukinan ku djis e 66 nan ku nos konosé. Nan ta yama nan the canonical books na na ingles. Dikon e bukinan ei no a wòrdu involukrá den e Beibel manera nos konosé nan? Pa kuminsá, e bukinan ei òf mayoria di nan no a wòrdu skibí ora ku e otronan a wòrdu skibí. Dus por ehèmpel bo tin buki di Noa, bo tin buki di, ke yama e otro un figura aki den Beibel? The Book of Noah and the Book of Abraham, atei, Buki di Abraham. Pero e bukinan ei no a wòrdu skibí den tempu di Abraham. Nan a wòrdu skibí, tussen aanhalingstekens, hopi, hopi mas leu, mas den nos siglo moderno. Ora bo bai busk'é. Nan ke, kon ta bisa, konvensé bo ku ta buki dje tempu ei, pero esun ku bai buska i koba ta haña sa ku no ta dje tempu ei. Di dos rason, hopi dje bukinan, no, tur e bukinan ku no ta den e 66, ora bo lesa nan, nan ta kontradesí loke e 66 nan ta bisa. Dus unda ku e bukinan inspirá, tur 66 ta kuadra ku otro, nan no ta kontradesí otro, e otro bukinan sí ta kontradesí loke tin eidenan. Anto e ora bo sa e bukinan ei no ta inspirá pa Dios, pasobra Dios no ta gaña. I ta p'esei ora ku e kanon bíbliko manera nos tin awor aki tabata wòrdu poné den otro, e hendenan tabata hopi kouteloso pa no hinka buki aden ku ta kontradesí e 66 nan ei. Dus ta p'esei bo ta mira nan den un e Beibel standaard. Loke bo ta mira awendia ta sosodé hopi ku ora bo kumpra un Beibel, bo tin e 66 bukinan, anto patras bo tin e èkstra bukinan ei. Nan ta pone nan pasobra nan ke pa hendenan bai mira nan komo si fuera nan ta e bukinan di Beibel tambe, pero no ta asina. E ta algu di e di delaste bo por bisa treshen añanan kaminda nan a purba di hinka esaki pa asina, ku sa dje, deskreditá, si ta e palabra? E palabra di Dios i e outoridat dje palabra di Dios. Ya, pa brua, brua mente di hende. That, that's it. Anto manera bo mira konfushon asina, bo sa ta di ken e ta bini. So, Dios no ta un Dios di konfushon. Ya. E ruman su pregunta. Ta, ma mi ruman aki banda nan? Si, ok, mi ta, mi, mi, mi ta bin un be. La mi kontestá e ruman, despues mi ta bin serka bo. E pregunta tabata huisio. Ok. Ban bèk Tèstamènt Bieu. Ora ku Dia di Ekspiashon tuma lugá, e pikánan di e aña anterior ei a wòrdu di stapel òp den e sanktuario, simbólikamente. Rumannan ta eens ku mi? Pasobra Dia di Ekspiashon tabata bini kada aña pa e sanktuario wòrdu limpiá. Dus, ta e Pikánan di henter e aña anterior ta den e santuario. Den e aña ei, hende a muri. Sí òf nò? Hende a muri. Dus, den e santuario, pikánan ku tabata eidennan opgestapeld, na modo di papia, ta pikánan di e mortonan i di e bibunan riba Dia di Ekspiashon. Bo ta ei ku mi? E mesun kos manera e tempu ei, ta e mesun kos pa awe. Ora Hesus a drenta diesocho kuarenta i kuater, en kuminsá ku e bibunan, el a kuminsá ku e mortonan, for di Adam bin ariba. I un momentu Dios tin ku kuminsá ku e bibunan, pasobra e trabou tin ku terminá den e sanktuario selestial. Bo ta komprendé mi? Dios ta einanan. Si, sí, el a kuminsá 1844, pero el a kuminsá ku e mortonan. I mi ta kere bia pasá ba lesa e statement ei, kaminda den komentario bíbliko, ora bo lesa e komentario riba e pida di huisio, e ta bisa bo ku ora ku e no, ora ku e lei dominikal, dus Revelashon diestres, e komentario riba Revelashon diestres ta bisa bo esei ora bo bai komentario bíbliko. E ta bisa bo ora ku e imágen ei wòrdu lantá, manera di Daniel tres, Ora e lanta, e desishon ku e pueblo di Dios tuma n'e momentu ei ta un desishon pa eternidat. Pues si mi skohe n'e momentu ei pa teme Dios, dun'El e gloria, ador'é, Bou di preshon di, Bo tin ku akseptá e imágen, si no, bo no por kumpra, bo no por bende, nos ta mata bo. E desishon ku bo tuma na e momentu ei, Elena White ta bisa, ta un desishon pa eternidat. Awor, ken por tuma desishon, e bibu òf e mortonan? Dus kiko esei ta bisa mi ora ei? Ku ora e lei ei wòrdu proklamá i e haña su djente pa, komo ta bisa, fòrsa hende pa aksept'el, ta ken na e momento e tin ku akseptá, e morto òf e bibunan? Ta e bibunan. Dus ta nos ku ta na bida ainda tin ku disidí si mi ta teme Dios, dun'el e gloria, ador'el, òf mi ta risibí e marka di e bestia. Dus, ora mi disidí na e momentu ei, huisio a kai pa mi. Nan ta komprendé? Dus ta p'esei awor aki tin un dicho ku ta bisa tòg, loke bo sembra, bo ta bai. Si awor aki den e kosnan chikitu, kon mi ta bai hasi ora e ko grandi ei bin mi dilanti i ta bisa, si bo no akseptá mi ta mata bo. Si bo no akseptá, bo no por kumpra, bo por bende, bo tin mucha chikitu ku tin ku haña. Rumannan ta ei ku mi, dus p'esei e kos aki ta algu serio. I awor aki nos tin ku kuminsá train nos mes. P'esei Hesus a bisa, Esun ku ta fiel den e kosnan chikitu lo ta fiel den e kosnan grandi. I ki Hesus ta bisa, Pasobra tabata fiel den e chikitu, drenta den mi reino. Pero si nos ta keda faya ku e konan chikitu awor aki, kon nos ta bai hasi ora e lei ei bini te pa nos drenta den su reino? Entonces e ta algu sumamente serio, mi rumannan. Nos no mester hunga ku nos salbashon. Ok? Promé ku mi bai patras a tin un pregunta akinan. Ah, mi a pone kaba. Ok. E e. Nos ta hari, pero bo ta mira ku e tin un, e tin un, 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 un bèrdat ei den nan. Normal nan no mester ta kla pa ora e tèst ei bini. E tabata un tèst na e momento ei. Ok? Dus, biniendo bèk aki na nan, nos a, oh sorry, bai bèk. Nos a pasa esaki aki e 1260 añanan einan, i nan nos a bin mira ku un par dje seonan ta tuma lugá den e periodo ei. E di tres, e di kuater i e di sinku ta tuma lugá den e periodo ei. Mi kier a bisa algu. Bai bèk, mi kier kontestá e pregunta ku Beibel. Si nos ban den e buki di un Korintionan, kapítulo diesinku, anto einan nos ta mira e pregunta su kontesta duidelik dikon Kristu ta e promé frutanan. Ah, ok. Nos tene. Promé Korintio diesinku. Promé Korintio diesinku, versíkulo 20 te ku 24. Ma awor Kristu a wòrdu lantá for di e mortonan, e promé fruta di esnan ku a muri. Pasobra komo ku morto a bin pa medio di un hende, asina tambe pa medio di un hende a bin e resurekshon di e mortonan. Pasobra meskos ku den Adam tur ta muri, asina tambe lo wòrdu hasí bibu den Kristu. Amen. Ma kada un segun su mes órden, Kristu a Kristu e promé fruta, despues di esei, esnan ku ta di Kristu na su benida. Ok, bo wak e? Kristu e promé fruta na su órden, despues esnan di ki tempu? Na su binida. 24 ta sigui bisa, Despues e fin ta yega, ora ku e ora ku e ta entregá e Reino na Dios, Tata, ora ku el a pone un fin na tur dominio i na tur outoridat i poder. Ok. Mi ta kere e tekst ta bis'é mas ku kla. Ya? Dus, biniendo bek aki na nan, nos a pasa over di e dos profesianan aki, mustrando kon e ta afektá nos den nos tempu awor aki. I bo tin e profesia di Revelashon 13, ku ta papia di e papado Estados Unidos i e apostashon di protestantismo. E tres podernan, e bestia di awa, e bestia di tera i e imágen dje bestia. I eseinan a kuminsá fo'i 538 i ta span bini te ku e segundo binida. Ki nos ta bay mira ku e shete seyonan ta duna nos un tiki mas insight i kiko ta pasa aki denan pa ku e iglesia di Dios durante di e periodo ei. I nos ta bay mira ku ora nos yega aki bandanan, des post 1844, ki esei ke men pa nos awe. Pasobra e di shete seyo ta e binida di Hesus. Anto si esei ta e binida di Hesus, den kua seyo nos ta awor aki? I si nos sa unda nos ta, nos sa mas o ménos kuantu tempu tin. No muchu tempu nos ta bai mira. Oke? Pues, mi ponel esnan aki, di djesocho, akinan nan a kuminsá for di 455 promé ku Kristu bai 1844, aki m'a bini di 538 despues di Kristu bai segundo binida, bo stretch bai bo kue Revelashon 10 te ku 19, e plachi aki ta sali. Revelashon 10 ta papia di e angel ku a duna Juan e buki di kome, i el a bis'é, Bo ta kom'é, e ta smak dushi den bo boka, pero e ta marga den bo stoma. Esei ta 1844, e gran desapuntamentu ei. El a smak dushi, keriendo ku Hesus ta bin bèk, pero ora e evento no a tuma lugá, e tabata un eksperensia marga pa nan. Un desapuntamentu grandi. Pero kiko e final di, segun mi ta na final di kapítulo 10, e ta bisa bo, bo tin ku bai i prediká e evangelio bèk na tur nashon, lenga i pueblo. Ki ora esei ta sosodé? Revelashon 14 ku e tres angelnan. E promé angel ta bisa bo atrobe, i mi a mira un angel bula meimei di shelu ku ta tin e evangelio eterno pa prediká na tur lenga, tribu, nashon i. Einanan atrobe e mensahe mester a wòrdu tresé. Dus, e ta kuminsá aki. Nos ta den 2018 awor aki, i e evento mayor ku mester sosodé profétikamente, the National Sunday Law, e lei dominikal. I manera mi a splika awor ei, einanan e desishon ku e pueblo di Dios tuma tin su konsekuensia pa eternidat. Mi skohe marka dje bestia, that's it, there's no turning back. I si bo lesa Great Controversy, página 608, e ta bisa beinanan ku gran parti ora e storm aki dal den mundu, gran parti dje esnan ku a profesá fe den e mensahe dje tres angelnan, pero no a wòrdu sanktifiká dor di obedensia na e bèrdat ei, lo bandoná iglesia i join oposishon. No tuma mi palabra, bai les'é pa bo mes. Mi ta ripití atrobe. Ora ku e storm ei, Spiritu di Profesia ta yam'é the great storm. Ora e storm ei dal den e mundu, bo sa, ora bo ta, awor aki ta kasi temporada pa, kon ta bisa, tormentanan, tòg? Anto bo ta mira kon nan ta forecast e tormenta aki probablemente ta bai kore sneki baha aki subi aya. Ora si e dal den Merka e ta bin via Golf van Mexico, e ta dal den Texas of e ta dal den Miami of e bo nan ta mira mas o menos kon e ta bai. Nos no tin mas o menos, nos tin e palabra sigur di profesia, 2 Pedro 1, 19. Dus ora e profesia bisa e kos ei, sigur ta asina ta bai sosodé. Dus ora e storm ei dal aden, e ta bisa gran parti di esnan ku ku nan boka a profesá di tin fe, di ta kere den e mensahe dje tres angelnan. pero no a wòrdu santifiká dor di obedensia na e bèrdat dje mensahe dje tres angelnan, lo bandoná nan posishon i lo join oposishon. Awor bo ta bisa, Kon ta posibel ku gran parti? Bo sa kiko Hesus a bisa? Hesus di tin dos kaminda, tòg? E kaminda smal i e kaminda hanchu. E di e kaminda hanchu, kuantu ta bai den dje? Pero e kaminda smal, kuantu? Hesus a bis'é tòg? Spiritu di profesia ta bisa nos ku e palabranan ei ta bai bira un realidat einanan. Un ta bo ta pará den bo relashon ku bo Dios. E shete seyonan ta bai mustra nos for di djaki te ku aki, pasobra akinan e di shete ta bai tuma lugá. Ki ta, òf enkele ku un tiki promé kuné bin akinanan, kiko ta e susesonan ku tin ku tuma lugá pa yuda nos prepará? P'esei mi a pone esakinan, pa nos tin e konteksto profétiko nos dilanti. Ora bo tin ku traha un pùzel, no? Bo ta kuminsá kuminsá ku e pùzel na parti meimei? Ke bo ta kuminsá hasi promé? Un te rant bo ta kuminsá pone promé, pa despues yena meimei? Wèl, esaki ta e rant. Ora bo komprondé e frame, awor bo ta bai komprondé kon bo tin ku yen'é meimei ei. Yes? Close of probation, ora probashon sera. Ok? Dus, sabiendo esaki, nos ta ban kuminsá. Cuando te mi mas yu? Ki nos ta hasi? Mi ta mi ta caba e parti aki, e e e e background. Pasobra e next time mi ta cuminsa mes ora den e shete seyonan. Cuminsa cu e prome mes ora. Ok? Background, ki tin patras di dje? Revelacion sinku. Nos no ta bai lesa e pasobra tempu no ta bai laga nos, pero bai cas y lesa Revelacion kuater y sinku. Den Revelacion kuater bo ta mira Juan ta haña un vision di kico tur ta sosodiendo den shelu na e momento ei. E ta mira e trono di Dios e Tata. E ta mira e kuater bestianan cu tin rondó dje trono. E ta mira e binticuater. Kua ta bisa? Elders, ansianonan ku tin einanan. E ta mira e angelnan ku tin rondó djeinanan. Ora bo drenta Revelashon sinku awor, ken ta drenta den, komo ta bisa, e kamber dje trono, the throne room? Ken ta drenta den einanan? E Lamchi. No, dikon e lamchi ta drenta na e momentu ei? Paso promé ku esei e tabata riba tera. Hesus por a drenta komo e Lamchi di Dios den shelu solamente despues ku el a muri komo e Lamchi di Dios aki na tera. Dus einanan awor e Lamchi ta drenta bini den the throne room. I ora bo kuminsá lesa, e ta bira na bo man drechi di esun ku tabata sintá riba e trono, un buki skirbí paden i pafó, seyá ku shete seyo. No, ken ta sinta riba e trono? Dios e Tata. Oké? I esun ku tabata sintá tabata manera un piedra di jaspe i sardio den aparensia, e tabatin un regenboog rondó di e trono ku tabata manera un esmeralda den aparensia. Bo a misa e shete ansianonan, bo tin e shete spiritunan, e kuater bestianan i tur esnan ku ta adorando na e trono. Ken ta e esun ku ta sinta riba e trono? Bo lesa tur e tèkstnan aki? Oké. Ken ta esun ku ta sinta riba e trono? Bo lesa Ezekiel kapítulo unu i bo lesa e kapítulo ei, ta kasi e mesun kos ta wòrdu deskribí ku Revelashon kuater. I ora bo bai wak, bo ta mira esun ku ta sintá riba e trono ei ta Dios e Tata. E spiritu t'ei, e kuater bestianan t'ei, e ansianonan t'ei, e angelnan t'ei, ken no t'ei? E Lamchi. I e Lamchi t'esun ku ta drenta den kapítulo sinku. Ora ku e Lamchi ta drenta, e kapítulo ta kuminsá ku Dios e Tata ta sintá ku un scroll, un ròl, un buki den su man. I e pregunta ta bini, Ken ta esun ku ta digno, ata e palabra ei, di por habri? Òf kibra e seyonan eigenlijk promé pa bo por habri e ròl. I e tekst ta bisa bo, No ta tin niun hende. I Juan a kuminsá yora. I di repente un stèm ta bisa, Ata kiko? E lamchi. Dikon e lamchi? Pasobra ta awor Hesus a yega shelu despues di a muri komo e Lamchi di Dios aki riba tera. Ok? Esei nos ta mira akinanan. Stòp di yora, mira, e leon ku ta di e tribu di Juda, e rais di David, a vense pa habri e buki i su shete seyonan. Ken ta esun di e tribu di Juda? Ken ta esun David? Bo bai den Génesis, bo bai den Revelashon, e ta bisa bo ku nan dos ta Hesus. Dus Hesus ta esun ku a prevalesé over di morto i ta esun ku por habri e shete seyonan. Ok? Hesus ta esun ku ta digno pa habri e buki i nan tur ta kuminsá kanta digno, digno, digno ta e Lamchi di Dios. Ok? Awor, e ta kuminsá einan na kapítulo seis, e promé seyo ta habri. Mi ke pone ki ora e ta kuminsá. Enta einan nos ta terminá. Ya nos tin esei tambe. Ki ora e di shete seyo ei ta kuminsá? E tèkst ta bisa bo, E lamchi a kibra un di e shete seyonan i mi a tende un di kuater un di e kuater kriaturanan bibu ta bisa ku un bos manera strena, Bin i mira. Ora bo bai Revelashon kuater bèk, e ta bisa bo, Despues di e kosnan aki mi a mira i ata, un porta habrí den shelu, i e promé bos ku mi a tende, manera zonido di tròmpèt ku ta papia ku mi a bisa, Bin aki riba, i lo mi mustra bo loke mester tuma lugá despues di e. Den kuater i sinku nos a mira ku ta nèt ora Hesus ta yega shelu despues di a terminá su obra riba tera. Des ora e ta bisa einan, Laga mi bai mustra bo kiko tin ku bai tuma lugá awor. Kiko esei ke men? Ta loke ta bai tuma lugá for di momentu ku Hesus a bai bèk shelu. Des unda e promé seo ta kuminsá? For dje momentu ku Hesus a bai. Den kua aña Hesus a bai? Aña 31. Hesus a Hesus a wòrdu boutisá aña 27. 31, El a wòrdu krusifiká, derá, resusitá bai shelu. 34, Hesus, òf sòri nan a piedra Esteban. Oke? Yes, bisa mi. Juist. Ora bo wak pasobra tin un diferensia entre esun hudiu i esun hebreo. Pero nos ta usando esun, no hebreo, sorry, romano. Nos ta usando esun romano y den es e tin un diferencia entre e hebreo cu e romano, mas o menos cuater aña. Dus ta p'esey ora nos bisa cero pa e romano ta cuater prome cu, pa e, si, pa e romano ta cuater prome cu Cristo. Tin bia cu e ta brua hende, ma ya, esey ta gewoon pasobra nos tin diferente calendarionan riba e mundo aki. Ya? Pero kon bo por sak'el tambe? Ora bo lesa Lukas, segun mi ta Lukas kapítulo tres, e ta bisa benanan ku Hesus a boutisá ora Tiberio tabata tin diesinku aña riba trono. I ora bo bai wak den historia, e di diesinku aña ku e Sésar aki tabata riba trono a kai ku 27 despues di Kristu den kalendario romano ku nos ta usando te awor aki. Dus einanan den Lukas tres bo por saka eksaktamente afó den ki aña Hesus a boutisá. Ya? Sí, ta un otro manera pa bo sak'é. Plus bo por usa e profesia di Daniel nuebe, bo ta bin kai riba e mesun 27 atrobe. Ya? Dus, e sete seyonan ta eventonan spesífiko ku lo tuma lugá ki ora? M'a bisa einanan kaba, tan ta tuma lugá despues di e asenshon di Hesus pa bai shelu. Dus bo pone el den un timeline, e promé ta tin ku kuminsá for dje momentu ku Hesus ta bai shelu. Den kua periodo di tempu e shete seyonan ta bai tuma lugá? Revelashon ocho ta bisa bo ku e di shete seyo tin silensio den shelu. Dikon? Pasobra na final di seis e ta bisa bo ku e dia grandi di su rabia òf furia pa nos ta bini, pero n'e momento Hesus ta bini, e ta sosodiendo n'e momento ei. Pa nos awor aki e tin ku sosodé ainda. Dus esei ke men ku e shete seonan ta tuma lugá for di e momentu ku Hesus a bai shelu te na e momentu ku Hesus bini bèk. Dus ora bo tin e timeline ei, ora mi sigui e eventonan dje shete seonan, mi por saka afó, hey, where am I in prophetic time? Unda mi ta den tempu profétiko? I dikon Hesus ta duna nos esei? Pasobra e ke pa nos ta prepará. Mi ta bai terminá aki, pero mi ke lesa un tèks, Promé Tesalonisensenan sinku. Promé Tesalonisensenan kapítulo sinku. Ami wak e vers precies. Segun mi, Filipensenan, Promé Tesalonisensenan sinku. Laga nos kuminsá na vers, laga nos kuminsá na vers dos. Ya? Ke ta bisa? Laga, laga, mi, mi por les'é, pasobra mi ta komentá mesora riba dje. E ta bisa na vers dos, Pasobra boso mes sa masha bon ku e dia di Señor lo bini meskos ku un e ladron den anochi. Bo ta sierto loke Hesus tambe bisa den Mateo binti kuater? Oke, laga nos sigui lesa. Miéntras ku nan ta bisa, Pas i seguridat, perdishon lo bin riba nan diripiente manera doló di parto riba un muhé pa na estado, i nan lo no skapa. Pero wak e ta bisa bo. Ma boso! Ta ken e boso ei ta? Nos! E pueblo di Dios, e iglesia di Dios. Dus, e Pablo ta bisa, e dia di Señor ta bai bini manera un ladron den anochi, pero bosnan, ma boso, ke ta sigui bisa? No ta den skuridat, ku e dia ei lo a sorprendé boso manera un. Des kiko Pablo ta bisa? Sí, e binida di Hesus ta bai bini komo un ladron den anochi, pero pa bo, parti di e pueblo di Dios, no mester ta asina. Oh, wara, m'a kere Beibel di, Ñu'e no sa e dia, ni e aña, òf e dia, ni e luna, whatever kon ku bo ke bis'é, kaminda Hesus ta bini. Pero Pablo ta bisa kinanan, E no mester bin manera un ladron den anochi pa bo. Es desir, tin sufisiente pa nos por sa kaminda nos ta pará riba e liña profétiko. Sigui lesa ku mi. Vers, unda mi a keda? Sinku. Pasobra boso tur ta yunan di kiko? Lus. I yunan di kiko? Dia. Nos no ta di anochi ni di. Kiko ke men pa bo ta un yu di lus? Pasobra e tèks ta bisa mi, si mi ta un yu di lus, e dia ei no ta bai tuma mi na sorpresa. No manda mira ku ta ami ta bis'é òf ta e Beibel ta bis'é. Dus kiko ke men pa bo ta un yu di lus? Dos tèks. Un di nan bosan konosé fo'i bosan kabes. Salmo 119 vèrs 105 ke ta bisa, Bo palabra ta kiko? I un? Dus un yu di lus ta ken e ta? Un ku ta studia e Palabra di Dios. Pero tin un tèks ku ta bai mas spesífiko atrobe. Dos Pedro unu i vèrs diesnuebe. Rumannan tine? Ke ta bisa? I asina nos tin kiko? E palabra kon? Kua palabra? Dus nos tin e palabra e Yu di Dios, pero nos tin, manera Pedro ta bisa kinanan, nos tin e palabra profétiko, ku ta deal ku kiko? Profesia, sí òf nò? Ke ta sigui bisa? Nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa. na kual boso ta hasi bon di pone atenshon, komo kiko? Un lampi ku ta duna kiko? Lus. Kiko ta un yu di lus? Ta e yu ku ta studia e palabra profétiko. Des ki Pablo ta bisa den den promé sorry ki mi a bisa promé Tesalonisensenan sinku ku esun ku ta yu di lus òftewel esun ku ta studia e palabra profétiko e dia ei lo no tuma bo na sorpresa. Kuantu tempu nos ta hinka pa studia e palabra profétiko? I si mi ta lesa e tèkstnan aki, rumannan tur a les'é òf tend'é, e ta strañá mi ku ainda den nos iglesia tin ku ta bisa, No ta importante pa studia e profesianan. Djis konfia. Djis kere. Pero ta kuadra ku loke nos a lesa awor ei? Ta p'esei e estudionan aki ta pa yuda nos komprondé unda nos ta pará riba e liña profétiko den e Palabra profétiko pa asina e dia ei no tuma nos na sorpresa. Pasobra Hesus no ke pa esei tin ku sosodé ku nos, e no tin nodi sosodé ku nos. Dus next time nos ta ban pick up na e promé seyo i nos ta ban sigui studia riba esei. Awor tin par di pregunta patras, m'a mira un man somewhere einan despues bin dilanti. Yes. Sí, nos ora di terminá Sí, nos tin ku terminá. Sí, sí, Mi ke sí. djis trese dilanti ku laga nos kòrda ora Hesus a nanse. Aha, amen. Ta tin un pregunta e abandanan? M'a mira un man mi ta kere e abandanan. Si no ta asina, mi ta tuma e ruman akinanan. Yes. E mic ta biniendo, si. Si, manera mi por a saca for for di locual bo a caba di bisa aworati, mescos cu un embaraso cu ta dura nuebe luna, bo sa cu ta den nuebe luna, bo no sa e dia ni e ora, pero manera bo a caba di splica, bo ta prepara, bo ta cumpra e cama, bo ta cumpra e pañanan, bo ta cumpra pa prepara ora e yu nace, Bo ta prepara. En ta tuma bo na sorpresa. Yes. Hopi bon voorbeeld. Mi ta bay keda kòrd'é. Awendia hopi tin fechanan ku nan ke pone. Juist. Tin ke men alarmá òf Ta hasi avisá bo. hinka bo den un krisis ku realmente Dios no duna e dia ni e ora. Pero Exactamente. korektamente bo a bisa no sa e tempu. Yes. Yes. Korektamente. Esei ta hopi importante. Ok. Danki pa rumannan su atencion. Mi ta duna atrobe na pale. Ruman tur como a bai? Otro siman cu Dios su poder. Otro siman cu Dios su poder. Studia capítulo 6, bula 7 over bai 8. Kibè nos no ta bai studia 7 pasobra dikon Juan a kuminsá haña vishonnan di e seyonan ku Dios a mustr'é. Despues Dios a el a stòp, el a kuminsá ku e 144nan den den kapítulo shete, despues ta bin bèk atrobe na kapítulo ocho pa e di shete seyo. Ke mende aktualmente nos ta bibando den e di seis seyo. Pa e di shete por baster pa Hesus bini. Ke mende manera mi bròder a bisa, Ki ora e yu ta sali? Yue no sa. Kima Hesus un ora pa otro e ta bisa Tata ta kumpli, pero basta e sea nos tur ku ta keda ensi. Bon, otro siman ku Dios ke e ora ei nos ta bek aki den nan kuarto pa seis nos kanta seis or nos ranka sali den nos estudio. Bon, ku bon Dios por bendishoná nos, laga nos lanta para, ku asina ku nos por tin un palabra di orashon. Nos kerido Tata Selestial, nos ta gradisí bo, nos ta yama bo danki pa e oportunidat ku nos por a studia bo Palabra. Señor, nos ta mira kon serio e kosnan ta, i nos ta mira ku bo binida ta pronto. Prepará nos kurason pa entregá, pa enkontrá ku Bo, i kuida i protehá nos te ora ku Bo bini, Señor. Akaso si nos sera nos wowo, laga nos ser'é den Kristu Hesus. Danki nos te ama Bo, bai ku nos, par nos, warda nos riba kaminda, ta nos rogamentu i pidimentu di e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Bon ora di kaminda te otro siman ku Dios su poder.